Talofa lava, APAAU o le TALALELEI mo oi. Sa mole atu pele. I le lalolangi i le tele o tala o fofongia o mea sa tutupu, ma mea na tutupu, o tala i mea ua tutupu, a le ngata i lea o mea o le a tutupu. Ai a tātou wa ai, ma mai tau ma le tuto ai le tele ma le anoa noa i o mautala ese. E le ai lava se tala e sili atu, na ilo le tala i a Keriso Iesu. Le tala lea o lo malosi e pea le apostolo Paulo, e tau atu ma whailo atu i tangata. Awa ele i maua lea e au mai se tangata. Ele i au au ina i fo i au. Wa na o whaalinga Iesu Keriso na o maua. O lo whaamanino mai ele apostolo. O Keriso Iesu na ia whailo ia Paulo lana whaoletanga. Ua uma na ia saunia mo tangata uma e whaalongo matalia le TALALELEI o le malo le atua. Matu mau se ia o le ngata anga. Sa mole atunu pele. Ua le asa se aso ma le whaalongo pea i tala o taua. O tala i whaalavelave whaale natura. Ma le ano anoa i o mautala ese. A o nā tala uma. E iei le taimi e mau ese atu ma le toi whaalongoina. A o le TALALELEI o le malo le atua. Na fio mai ma Keriso Iesu. O le sili lea Samoa. Awa o Keriso Iesu o ia lava o le APAAU o le TALALELEI o le malo le atua. Awa na te au maia le file mu i fina ngalo manganga. Na te wha amawhana whana. I taimi tātou te le mautonu ai. Na te whawhanga lo tātou mate la ina. Ma whaainu lo tātou ngā lala whaaleanganga. Whai maile apostolo Paulo. O te le i maua mai i se tangata. A o Keriso Iesu na ia whaali mai. O le TALALELEI lea o le malo le atua. Na apele pelea i le langi. Lea na awina mai Keriso e la vea i oi maa. Ne i maua i tā ua i tala tau whaalata sa tani maa na au. Tātou apo pea le TALALELEI o le malo le atua. Ma whaaso atu lo na alofa muti wale i so se mea tātou te angai atu iai. O Iesu Keriso o le tala sili lea. Lea tu wai, ia e alofa mai a te imatou. Ave ese le loto maa, ai whaalotu te leina i mātou e lo wanganga pa ia. Ia mātou tau atu, o lo walo lava e to atasi. O ia o le APAAU o le TALALELEI o le malo le atua. Mātou te o lai. Ona o Keriso, wala toaila mātou te talo. Ameni. Manuia, whaiva, ma lava singa o le nei asu.